Мининпа Пожарский ертсе пыракан ҫарӑн Турӑ амӑшӗн турӑшӗ пулнӑ. Ун умӗнче час-часах кӗл тунӑ. Мускава ирӗке кӑларсан шӑпах ҫак турӑшпа хула тавра утса ҫаврӑннӑ. Ҫавӑнпа та халӑх пӗрлӗхӗн уявӗпе пӗрлех Турӑ амӑшӗн кунне те паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӗнер республика ҫийӗн Турӑ амӑшӗн Хусанти турӑшне вырнаҫтарнӑ вертолет вӗҫсе ҫаврӑнчӗ. Уяв кунне Хусан Турӑ амӑшӗн турӑшне Чӑваш Ен тӳпи тӑрӑх вертолетпа вӗҫтерчӗҫ. Ҫак турӑш Улатӑрти ҫӑлкуҫ ҫывӑхӗнче асамлӑ майпа тупӑннӑ. Ҫулсем иртсен хулана эпидемирен ҫӑлнӑ. Сывлӑшри хӗрес утӑвне Канашпа Улатӑр хулисенче чарнӑ. Вӗсенче пурӑнакансем турӑша чуптума пултарнӑ. Шупашкарта пурӑнакансем тата унӑн хӑнисем ҫак куна Введени соборӗнче кӗтсе илчӗҫ. Унта Турӑ ячӗпе литурги иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак кун Турӑ амӑшӗн Хусан турӑшне малта йӑтаҫҫӗ, унтан тархасласа пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Литурги хыҫҫӑн хӗрес уту пуҫланчӗ. Пин ытла ҫын Введени соборӗнчен тухрӗ. Хӗрес йӑтса утакансен йышне ҫула май хулари ытти чиркӳсене ҫӳрекенсем пыра-пыра тӑчӗҫ. Тӑватӑ ҫухрӑм ытла утса тухмалла пулчӗ вӗсен. Уту республика лапамӗнче вырнаҫнӑ Христос чӗрӗлӗвӗн чиркӗвӗнче вӗҫленчӗ. Турӑ амӑшӗн Хусан турӑшӗ 400 ҫул каялла халӑх пӗрлӗхӗн символӗ пулса тӑнӑ. Шӑпах унпа халӑх Мускава поляксенчен тасатма пырса кӗнӗ. Пӑлхав вӑл кашни хӑйӗншӗн анчах ӗҫлесе тӑрӑшса пурӑннине Турӑ амӑшӗ пулӑшнипе чакарнӑ та халь те вӑт ҫавӑн пек пирӗн кашни харпӑр хӑйшӗн тӑрӑшма ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн Михха Турӑ юрату, юрату вӑл пӗрне-пӗри чӑтасси, пӗрне-пӗри умӗнче йӑвашланасси. Ҫавӑнпа пирӗн паянхи пурнӑҫра та ҫав пек пӑлхавсем пулса иртеҫҫӗ. Ҫавсем пӑлхавсем ан пултӑр тесе пирӗн пӗр-пӗрне юратма тӑрӑшмалла, чӑтмалла, йӑвашламалла. Кунта килнӗ кашни ҫынах священниксенчен пил илме, турӑша пуҫ тайма пултарчӗ. Православи тӗнне ӗненекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, утӑва хутшӑнни ҫыннӑн шалти усал шухӑшсенчен тасалма пулӑшать. Апла пулсассӑн республикӑра пурӑнакансен шухӑшӗсем таса пулнине иккӗленме ҫук. Вӗсем пурте ырӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.